Αργεντινή, Δεκέμβριος 2001. Η μεγαλύτερη χρεοκοπία της σύγχρονης παγκόσμιας ιστορίας κηρύσσεται. En primer lugar, anuncio que el Estado argentino suspenderá el pago de la deuda externa. Για μερικούς, η χρεοκοπία αυτή ήταν μονόδρομος. The default was absolutely necessary, I'm convinced there is no way that Argentina could fix the situation without default. Που ανακούφισε κάποιος στην αρχή. Surely at that moment, not paying a debt, it's always nice. You have debts, you don't pay it, it's always nice. But it certainly has implication medium term. In the short term, it's good not to pay a debt. Ενώ για άλλους, ένα λάθος που πληρώνεται ακόμα και σήμερα. El default fue malo para todos y hoy, más de 10 años después, se siguen sintiendo las consecuencias negativas. Porque las inversiones que vienen a Latinoamérica casi no llegan a la Argentina. Un país que incurrió una vez en default queda como marcado como signo de inseguridad. Μια πτώχευση που για μερικούς ήταν ακόμα και ντροπιαστική. That default between a closet and the ground is showing papers and drinking champagne on the default will never be seen as one of the best moments of Argentina. Και που σχεδόν όλοι συμφωνούν ότι έγινε με λάθος τρόπο. Fatal riots, the president resigned. I think that was very humiliating, the riots. No one wants to see people killed. And then people's own situation, everybody was impacted so strongly. I think that left such a scar. Απόψε, οι Νέοι Φάκελοι λύνουν το μυστήριο της χρεοκοπίας Αργεντινής. Συναντάμε τους ανθρώπους που ζουν τις επιπτώσεις της μέχρι και σήμερα. Ερευνούμε ποιοι έχασαν, αλλά και ποιοι κέρδισαν από αυτή τη χρεοκοπία και απαντάμε στο ερώτημα πόσο μοιάζει τελικά η Ελλάδα με την Αργεντινή. Είναι μια χώρα μοντέλο προς μίμηση ή ένα παράδειγμα προς αποφυγή. Ιανουάριος 2002. Λίγες μέρες μετά την πτώχευση, πρόεδρος της χώρας αναλαμβάνει ο Εντουάρντο Ντουάλντε. Ηγετικό μέλος αντιπολίτευσης, ο Ντουάλντε θεωρείται από πολλούς και ο άνθρωπος που οδήγησε τον Ντελαρούα, τον πρωθυπουργό της Λιτότητας και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, στην παραίτηση. Και έτσι άνοιξε το δρόμο για τις αλυσιδωτές αντιδράσεις και τη χρεοκοπία που ακολούθησε. Η Αργεντινή που αναλαμβάνει ο Ντουάλντε είναι μια χώρα γονατισμένη. Η πρώτη του απόφαση είναι και αυτή που θα στιγματίσει την οικονομία της για όλα τα επόμενα χρόνια. Έτσι, στις 6 Ιανουαρίου του 2002, η χώρα της Λατινικής Αμερικής που έκανε κάποτε νόμισμά της στο δολάριο, επιστρέφει στο εθνικό της νόμισμα, το πέσο. Για να κατευνάσει τον πανικό, ο Ντουάλντε εξαγγέλει ότι τα χρήματα των Αργεντίνων στις τράπεζες θα διατηρήσουν την αξία τους στο ακέραιο. Quiero decirles que van a ser respetadas las monedas en que hicieron sus depósitos. Es decir, el que depositó dólares recibirá dólares. El que depositó pesos recibirá pesos. Αυτό φυσικά δεν συμβαίνει ποτέ. Όταν οι τράπεζες ανοίγουν στον Μπουένος Άιρες, λίγες ημέρες μετά, η κυβέρνηση έχει υποτιμήσει το πέσο 25% σε σχέση με το δολάριο. Το 1/4 από τις οικονομίες του κάθε καταθέτη έχει μέσα σε λίγα 24 ώρα εξαφανιστεί. Η οργή του κόσμου ενάντια στις τράπεζες και την κυβέρνηση είναι τώρα μεγαλύτερη από ποτέ. Οι τράπεζες αναγκάζονται να στήσουν ειδικά προστατευτικά τείχη για να γλιτώσουν από το μένος των αγανακτισμένων καταθετών. Ο πρώην αντιπρόεδρος της Κεντρικής Τράπεζας, Μάριο Μπλέχερ, αναλαμβάνει τη θέση του κεντρικού τραπεζίτη της χώρας εκείνη ακριβώς τη στιγμή. People were upset with the banks. So a lot of people that couldn't get their money were upset with me, personally. So there were signs in the street against, with my picture and things like that. That wasn't very pleasant. Οι αντιδράσεις του κόσμου οδηγούν την κυβέρνηση Ντουάλντε να αλλάξει τους κανονισμούς. Έτσι, μπορεί οι καταθέτες να έχουν χάσει το 1/4 των οικονομιών τους,
αλλά οι δανειολήπτες δεν θα επιβαρυνθούν με άλλο ένα 25% στα δάνειά τους. Το μέτρο αυτό πλήττει ακόμα περισσότερο το ήδη γονατισμένο τραπεζικό σύστημα της χώρας, καθώς οι απώλειες του 25% απλά μεταφέρονται στα αποθεματικά των τραπεζών. Η χορήγηση νέων τραπεζικών δανείων στην Αργεντινή εκείνων των ημερών γίνεται τώρα ένα άπιαστο όνειρο, σπρώχνοντας σε βαθιά ψήξη την ήδη παγωμένη αργεντίνικη οικονομία. So the banks were basically not operational. Asymmetric pacification was making the system impossible. So the only way that the system will work with the asymmetric devaluation was with some sort of government subsidy to the banks. At the end of the day, increase the debt of the government. Παρά τη χορήγηση κάποιων αποζημιώσεων στις τράπεζες, τα αποθεματικά τους συνεχίζουν εκείνη τη στιγμή να υποφέρουν. Η κυβέρνηση Ντουάλντε, παρόλο που επιλέγει τον ριζοσπαστικό δρόμο της επιστροφής στο πέσο, ξέρει καλά ότι η οικονομία χωρίς τράπεζες δεν λειτουργεί. Έτσι, μπροστά στον κίνδυνο της κατάρρευσής τους λόγω της υποτίμησης, όχι μόνο δεν έρει τον περιορισμό των αναλήψεων στις καταθέσεις που είχε βγάλει εξ αρχής τον κόσμο στους δρόμους, αλλά αποφασίζει να τον κάνει τώρα ακόμα πιο ασφικτικό. Εκατομμύρια καταθέτες καλούνται είτε να μετατρέψουν τα δολάρια τους σε κρατικά ομόλογα μιας πτωχευμένης χώρας, βασισμένη σε μια υπόσχεση της κυβέρνησης ότι θα πάρουν τα λεφτά τους μετά από 10 χρόνια, ή να πάρουν εκείνη τη στιγμή πέσος, χάνοντας όμως το 70% από τις οικονομίες τους, καθώς η αξία του πέσο φτάνει μέσα σε ένα εξάμηνο στο 1/3 της αξίας του 1 δολαρίου. Επιχειρήσεις βάζουν λουκέτο και κάθε πηγή οικονομικής δραστηριότητας στους δρόμους των πόλεων τώρα στερεύει. Το μόνο που αυξάνεται αντιστρόφως ανάλογα είναι η φτώχεια των Αργεντίνων. Ο Αλμπέρτο Αμάτο, γνωστός ερευνητικός δημοσιογράφος της Αργεντινής, καταγράφει εκείνες τις ημέρες τα γεγονότα. Estábamos todos sin dinero, prácticamente. No quiero decir que no había dinero líquido en la Argentina, no había dinero circulante prácticamente. Los sectores más necesitados lo que hicieron fue crear un sistema de trueque, sin dinero. Se organizaban y cada cual llevaba lo que podía dar y otro llevaba lo que tenía y se intercambiaba. Empezó a circular una moneda de trueque totalmente paralela y la gente llevaba mantas y frazadas y te pedía si se podía llevar 1 kilo de arroz o una cosa por el estilo. Eso fue lo que pasó en esos primeros meses. Συναντάμε τον Κριστιάνο Ρατάτσι, έναν από τους πιο επιτυχημένους επιχειρηματίες της χώρας, στα γραφεία του, στο κέντρο του Μπουένος Άιρες. Πρόεδρος της Fiat Αργεντινής, με εργοστάσιο παραγωγής στη χώρα, εξάγει τα ιταλικά αυτοκίνητα σε ολόκληρη τη Λατινική Αμερική. Εκείνες τις μέρες όμως, παρά την πτώση του εργατικού κόστους, ακόμη και επιχειρηματίες σαν κι αυτόν πλήττονται βαθιά από μια οικονομία κινούμενη άμμο. Salaries went down awfully, the market destroyed. 10-12% GDP descent in 2002. An awful situation. Usually when you default and you don't respect the rules, you end up losing. You don't end up winning. And usually, I insist, it's the poorer people, medium class, lower medium class, that suffered the most. Salaries disappearing, disappearing under enormous inflation, enormous devaluation. Ο Γκουστάβο Γκρομποκοπατέλ είναι σήμερα ο μεγαλύτερος εξαγωγέας σόγιας στην Αργεντινή. Πολλοί τον αποκαλούν βασιλιά της σόγιας. Τα γραφεία του είναι απλά, καθώς ο ίδιος περνά τον περισσότερο του χρόνο στις φοιτίες του, μακριά από τον Μπουένος Άιρες. Όμως, εκείνες τις ημέρες μετά την πτώχευση και την επιστροφή στο πέσο, δεν ήξερε, όπως λέει, αν ήταν πλούσιος ή φτωχός. We need to receive money and we need to pay money. And we didn't know how much they will pay and how much we need to pay. It was very difficult because all the contracts, all the rules were broken in this time. Και οι δυσκολίες δεν σταματούν εκεί.
Η ζωή για τους Αργεντίνους αλλάζει μέρα με τη μέρα. Ενώ η πτώχευση γίνεται για να μην πληρώσει η κυβέρνηση Αργεντινής τα χρέη της στους ξένους δανειστές και έτσι να κρατήσει χρήματα για τον πληθυσμό που βρίσκεται σε ανάγκη, η πτώχευση της χώρας και στη συνέχεια η υποτίμηση του πέσο είχε ακριβώς το αντίθετο αποτέλεσμα. Χτυπά αυτούς τους οποίους υποτίθεται θα προστάτευε, τους πιο αδύναμους Αργεντίνους. Siempre son los que más sufren son los más pobres. Siempre, la gente que más sufre es la que menos tiene. Workers, for example, they from one year to other year, they reduce the salary in 3 times. Because when you change the rates of the currency rates, you receive $1,000 by month, and the other day you receive $300 by month. Then the workers had a lot of problems, really. This time 50% of our population were under the poverty line. And it changed in 1 month or 2 months. Todo el día. Venía mucha desnutrición, venían muchas personas pidiendo comida porque no tenían. Nosotros mismos no sabíamos cómo luchar con la desnutrición. Η Σιέλο είχε ανοίξει με τη βοήθεια θελοντών εκείνη την εποχή αυτή την τραπεζαρία. Ένα συσίτιο για τους ανθρώπους της Ciudad Oculta, της κρυμμένης πόλης όπως μεταφράζει στα ελληνικά. Πήρε το όνομά της το 1978 όταν η Αργεντινή φιλοξένησε το Μουντιάλ και ο τότε πρόεδρος, ο δικτάτορας Βιδέλα, έχθισε έναν πολύ υψηλό τοίχο γύρω από αυτήν για να κρύψει την ασχήμια της από τους τουρίστες. Η περιοχή αυτή, μια μικρή πόλη από παραπήγματα, είναι σήμερα και ήταν και τότε μία από τις φτωχότερες και πιο επικίνδυνες περιοχές στο Μπουένος Άιρες. Εκείνες τις ημέρες της κρίσης όμως, όπως θυμάται η Σιέλο, ήταν ξεκάθαρα διαφορετικές. Pero había una mamá que venía con una niña envuelta en brazo. Y venía y comía con todos sus hijos. Y un día le pregunté, ¿cuánto cumplió Priscila? 1 año, me dice, cumplió Priscila. ¿Y cuánto pesa Priscila? Y pesaba 4,5 kilos. Και οι νύχτες όμως στην εποχή της πτώχευσης ήταν και αυτές διαφορετικές. Όταν το σκοτάδι πέφτει στο Μπουένος Άιρες, κάποιοι από τους 3,5 εκατομμύρια ανέργους και νεοάστεγους εκείνες τις ημέρες αναζητούν δουλειά ακόμη και μέσα στα σκουπίδια. Είναι η λεγόμενη καρτονέρος, το σημάδι της κρίσης Αργεντινής. Άνθρωποι που με καρότσια γυρνούν την πόλη και ψάχνουν για χαρτί και άλλα ανακυκλώσιμα υλικά μέσα στα σκουπίδια για να τα πουλήσουν. Εκείνες τις ημέρες, το νούμερο των καρτονέρος φτάνει τους 40.000. Ένας από αυτούς και ο Σέρχιο Σάντσες, οδηγός φορτηγού που η πτώχευση τον βρίσκει απολυμμένο από τη δουλειά του. Y primero no conocía bien cómo era, sino sabía más o menos y bueno, pero me dediqué, empecé a revolver bolsas y empecé a cambiar, juntaba con mi señora, iba con mi hija, que era grande, pero iba con mi hija, iba con mi hijo y entre todos juntábamos y vivíamos. Ο Εμμανουέλ Αμάδο από την άλλη παραδέχεται ότι για να επιβιώσει εκείνες τις μέρες αναγκάστηκε να συμμετέχει ακόμη και σε πιάτσικα. Muy mala era la situación, 2001-2002 muy mala. Los civiles, nosotros, la gente que no tenía en ese entonces un recurso como el de ahora, se juntaba en una casa común y corriente y hablaban para ir y sacar cosas de los supermercados, de las almacenes más grandes del lugar. ¿Tú sacas cosas? Sacaba, sí, en ese tiempo sí. En ese tiempo lo hacía.
Una atmósfera de guerra civil porque, ponele, yo tengo un almacén propio. Yo tengo 30 harinas, 40 fideos. Hay otras personas que en el momento no lo tenían. Y las personas que no lo tenían venían a sacarme a mí. La policía no sabía a quién defender. Tampoco. ¿Por qué? No se podía tirar contra, ponele, 40 familias a defender a una sola persona entre 40 familias. Με αυτή την κατάσταση δεδομένη, τα ενία του Υπουργείου Οικονομικών παίρνει στα χέρια του οικονομολόγος Ρομπέρτο Λαβάνια. We was in the limit of the dissolution of the country. People in the streets. At that moment, the level of poverty was 52%, and the level of unemployment was 25%. Practically, the country was paralyzed. Ποιοι όμως ωφελήθηκαν από αυτή τη μεγάλη αλλαγή? Για τον πρώην Υπουργό Οικονομικών, που πολλοί Αργεντίνοι εκείνες τις ημέρες θεωρούσαν υπεύθυνο για την κατάσταση της χώρας, η υποτίμηση εξυπηρετεί τελικά μόνο τα συμφέροντα των πολύ δυνατών. There were big industrialists and also big multimedia and also provinces that were indebted in dollars. And they saw as a solution that their debts were transformed from dollars into pesos. For example, if a company owed $1 billion, after the pesofication, it could pay simply $250 million rather than $1 billion, 1/4, thanks to the pesofication. It was a terribly redistribution against what you want actually to implement if you want to do good for the people, no? Την ίδια εποχή ξεκινάει και ένα άλλο καινούριο φαινόμενο στην Αργεντινή. Πολλοί επιχειρηματίες με μεγάλα χρέη, απλήρωτο προσωπικό και ανεκπλήρωτες υποχρεώσεις εγκαταλείπουν τις επιχειρήσεις τους. Απλά φεύγουν, αφήνοντας πίσω τους μηχανήματα και εμπορεύματα. Τότε, πολλοί εργαζόμενοι αποφασίζουν πως αντί να αντιμετωπίσουν ανεργία με περίπου άλλα 3 εκατομμύρια ανέργους, θα γίνουν οι ίδιοι τα αφεντικά, ξανανοίγοντας τα εργοστάσια μόνοι τους, καταλαμβάνοντας τα ουσιαστικά και μετατρέποντας τις επιχειρήσεις σε ένα είδος αυτοδιαχειριζόμενης κολεκτίβας. Μία από αυτές είναι και η βιοτεχνία ρούχων Brookman. Η Brookman se fue, nos dejó abandonada la fábrica, pensando de que nosotros también lo íbamos a ir, pero nosotros no lo fuimos. Nosotros quedamos en la fábrica cuidando las maquinarias y bueno, se formó un grupo esa noche para que se quedara cuidando. Eran alrededor de 22 compañeros y para empezar. Οι εργαζόμενοι στη βιοτεχνία Brookman αποφασίζουν ότι δεν θα εγκαταλείψουν το εργοστάσιο στο οποίο οι περισσότεροι είχαν δουλέψει για μια ζωή. Ύστερα από ένα πολύ μεγάλο δικαστικό αγώνα, καταφέρουν και παίρνουν στα χέρια τους τη βιοτεχνία. Και έτσι με κανονισμούς δικούς τους, χωρίς αφεντικό και προϊστάμενο, αλλάζει όλος ο τρόπος αλλά και η διάθεσή τους για δουλειά. La diferencia que no tenemos nosotros los chupasangre encima, ni los Brookman, ni los encargados, ni el gerente, otro chorro, se puede decir de esa forma. Trabajamos con libertad, cada uno sabe su responsabilidad. Ο νέος Υπουργός Οικονομικών όμως μετρά τον χρόνο αντίστροφα και έχει ένα και μόνο σκοπό για το 2002. Να επανακινήσει την οικονομία εδώ και τώρα. Ξέρει ότι η κατάσταση στους δρόμους είναι οριακή και ξεκινάει τη θητεία του διαλέγοντας όχι το δάνειο των 25 δις που του προσφέρει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο εκείνη τη στιγμή, αλλά ένα μονοπάτι άγνωστο στην αργεντίνικη οικονομία. One option was to require these $25 billion to the IMF and to accept the program of the IMF, to continue to decrease salaries again. The first time was during the De la Rúa government, to reduce again salaries, to reduce social programs and things like that.
My view was that with 52% of the populations below the line of poverty, without investment, with very high unemployment, that was a way that will not resolve the problems. And that's why I took the other, which was we will not require nothing of the IMF, we will do our own program. Η απόφαση του αυτή ευνηδιάζει ακόμα και το Γενικό Διευθυντή του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. I said to him that Argentina will not require any dollar and that or Argentina was able to resolve alone the problems or we will not resolve it at all. That was the decision. And I had to say that 3 times. And at the beginning I thought, well, maybe my Latin English is not so good, and their German English, which was not very good also. But no, the problem was not. It was unthinkable in their mind that the country will decide to continue with their own programs, with very strong restructuring of the debt, and not require nothing of the IMF. Για καλή τύχη όμως του Λαβάνια, η καταιγίδα στην οποία βρισκόταν η αργεντίνικη οικονομία τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει να κοπάζει και τα πρώτα σημάδια ηλίου εμφανίζονται δειλά στον αργεντινικό ουρανό. Ένας ήλιος που έρχεται στο τέλος του 2002 υπό τη μορφή γεωργικών προϊόντων που παράγει σε αυθονία η Αργεντινή και αποτελούν ακόμη και μέχρι σήμερα τη ραχοκοκαλιά της οικονομίας της. Οι τιμές τους, μετά από δεκαετίες καθοδικής πτώσης, έχουν επιτέλους αρχίσει ξανά να ανεβαίνουν. But funny enough, in 2002, things changed, and the cycle reversed. And since 2002 until today, commodity prices have experienced what is called a super cycle. And the super cycle was particularly favorable to Argentina. You know, Argentina is a main exporter of grain, so a country that is resource-rich, like Argentina is, suddenly saw itself in a much more favorable environment, and most exports came from this sector. Ο Εμίλιο Κάμπο είναι οικονομολόγος αλλά και ιστορικός και έχει παρακολουθήσει πολύ στενά την πορεία των αργεντινικών εξαγωγών. Ξέρει ότι τη στιγμή που άρχισαν να ανεβαίνουν οι τιμές των αγροτικών προϊόντων ήταν και η πιο κατάλληλη. You know, the agricultural sector has been able to generate an enormous amount of foreign currency by exporting this grain. So that was a major change. I mean, 2002, in a funny way, coincided not only the first year after the crisis, but also the end of the downward commodity cycle. And I think, in my view at least, that was very important. Ο Κάμπο προσφέρεται να μας πάει να δούμε την καρδιά της αργεντίνικης γεωργικής παραγωγής στην περιοχή Λας Πάμπας, στο κέντρο της χώρας. Θέλει να μας δείξει από κοντά τη μηχανή που έβαλε μπροστά την παγωμένη αργεντίνικη οικονομία και να μας δείξει ακόμα και το λόγο που η Ελλάδα δεν μπορεί να συγκριθεί με την Αργεντινή. Argentina is a rich country. I mean, you just take a car, drive 2 hours outside of Buenos Aires, and you see these fields planted with wheat and soybeans and whatever, and you say, well, in a way, it's a curse. Because at the end of the day, with these commodity prices, these guys can get away with it. There are many things that are similar in our countries, and there are many things that are different. You know, for example, levels of corruption, levels of tax evasion, etc., labor unions, etc. We have a lot in common. And when I see what happens in Greece, I say, well, I've seen this before. But the economic structure is very different. Argentina is a natural resource-rich country that has benefited enormously since the default because prices have gone up. And you cannot make the same argument for Greece because the structure of the Greek economy is different.
Η Αργεντινή είναι μια χώρα λίγο μικρότερη σε έκταση από την Ινδία, με πληθυσμό μόλις 40 εκατομμύρια ανθρώπους. Είναι μια χώρα που παράγει πάρα πολλά πράγματα, από κρέατα σε πετρέλαιο, αυτοκίνητα και φρούτα, αλλά η βασική μηχανή της οικονομίας της είναι τα γεωργικά προϊόντα και κυρίως η σόγια. Η Αργεντινή είναι ο δεύτερος εξαγωγέας σόγιας παγκοσμίως, με βασικό πελάτη την Κίνα, που κάθε χρόνο έχει όλο και περισσότερες ανάγκες για κατανάλωση. Στην περιοχή Λας Πάμπας συναντάμε και τον Άριελ Μόρα. Αγρότης τέταρτης γενιάς, έχει γεννηθεί και μεγαλώσει μέσα στα χωράφια και είναι ο πλέον κατάλληλος για να μας εξηγήσει αν αυτή η εντυπωσιακή ανάπτυξη ήταν τυχαία. Si un quintal de soja antes del 2001 valía 20 pesos, después del 2001 pasó a valer 60 pesos. Obviamente esto trajo aparejado una gran evolución para el sector. Από τη δεκαετία του 90, όταν η οικονομία της Αργεντινής αναπτυσσόταν ακόμη ταχύτατα, ένα μεγάλο ποσό είχε επενδυθεί στον αγροτικό τομέα. Ήταν σαν να είχαν καλλιεργηθεί οι σπόροι τις καλές μέρες για να ταΐσουν τον πληθυσμό στις κακές. Και για καλή τύχη των Αργεντίνων, έτσι ακριβώς και έγινε. En el 2001, cuando todo se destrozaba y cuando nadie apostaba nada por Argentina, nuestro productor sembraba, fertilizaba, hacía uso de agroquímicos y hasta hacía inversiones en tecnología tratando de salir del lugar en donde estaba. El trabajo que le puso nuestro sector y el hombro que le puso a la economía nacional es tan importante porque nadie sabía aquel día que los commodities iban a aumentar. Δεν τυχαίο ότι η Αργεντινή είναι η δεύτερη πιο ανεπτυγμένη τεχνολογικά χώρα στον κόσμο όσον αφορά την αγροτική παραγωγή μετά την Αμερική. Στο τρακτέρ που θερίζει το κτήμα του Μόρα, ο οδηγός του μας εξηγεί πως μέσα από ένα κομπιούτερ και το πάτημα μερικών κουμπιών μπορεί να έχει πλήρη εικόνα του τι συμβαίνει στο χωράφι και στη συγκομιδή του. Ahora llevo 26 hectáreas, el húmedo y el seco, la humedad, peso húmedo, peso en seco. Εκτός από τις επενδύσεις που έγιναν στη δεκαετία του 90, οι αγρότες είναι και από τους λίγους, εκτός από τους ολιγάρχες, που απολαμβάνουν ένα υποτιμημένο πέσο. Τα προϊόντα τους γίνονται πολύ πιο ανταγωνιστικά, ενώ τα χρέη του παρελθόντος σχεδόν εξαφανίζονται. Por un lado, nuestro productor triplicó su ingreso y por el otro lado, la deuda que tenía contraída con entidades financieras pasó a valer un tercio. Esto hizo de que hubiera rápidamente un crecimiento explosivo en el sector. And the government put an export tax. The previous government refused to have an export tax. The export tax did very well in balancing the fiscal accounts. That was part of the big problem. So that was part of the solution. Με τη φορολογία στις εξαγωγές των γεωργικών προϊόντων να καλύπτουν τρύπες και χρέη της χώρας, τα ταμεία αρχίζουν να γεμίζουν σιγά σιγά. Και τότε είναι που ο πρόεδρος Ντουάλντε ξέρει ότι πρέπει να πάει σε εκλογές. Παρά την ανώμαλη προσγείωση της οικονομίας, με την επιστροφή και υποτίμηση του πέσο που ο ίδιος αποφάσισε, ήξερε ότι αυτό που είχε καταφέρει επιτέλους ήταν να ηρεμήσει τις κοινωνικές εντάσεις του τελευταίου χρόνου και να ετοιμάσει τη χώρα για εκλογές. Yo sé que hay gente enojada conmigo porque sienten que no les di todo lo que les podía dar. Στις εκλογές του Μαΐου 2003 κατεβαίνουν ο βετεράνος πρόεδρος της Αργεντινής Κάρλος Μένεμ και ένας σχεδόν άγνωστος περονιστής κυβερνήτης της Παταγωνίας, ο Νέστορ Κίρσνερ. Recorramos la calle de nuestra provincia, organizándonos, confiando en que se construyen victorias con esfuerzo y con trabajo. Ο Μένεμ, φοβούμενος μια εξευτελιστική ήττα στο δεύτερο γύρο εκλογών, παραιτείται. Έτσι, πρόεδρος εκλέγεται με ένα πολύ μικρό ποσοστό για τα εκλογικά δεδομένα της Αργεντινής, ο Νέστορ Κίρσνερ. Néstor Carlos Kirchner, juro por Dios, nuestro Señor y estos santos evangelios, desempeñar con lealtad y patriotismo el cargo de presidente de la nación y observar y hacer observar fielmente la Constitución de la Nación Argentina.
So Nestor got into power with just 22% of the popular vote, so he was a quite weak elected president. Ο Σέρχιο Μπέρνσταϊν είναι πολιτικός αναλυτής με εταιρεία δημοσκοπήσεων στο Μπουένος Άιρες. Η απρόσμενη άνοδος του Κίρσνερ στην εξουσία είναι κάτι που έχει παρακολουθήσει από πολύ κοντά. And soon after being in power, he built this broad coalition, including people from the right, from the center, from the left. It was a very interesting attempt to win legitimacy by co-opting different sectors, but with a pretty democratic agenda, including strengthening institutions, deepening democracy, but also trying to get out of the crisis. Το βάρος του Κίρσνερ πέφτει από την αρχή στην οικονομία. Η υποτίμηση είναι κάτι που αρχικά τον βοηθάει. The devaluation was huge, so we won a lot of competitiveness, meaning salaries were very tiny. They were not important in terms of the cost of production, and therefore Argentina really rebounded quickly. Στο τιμόνι της οικονομίας κρατάει τον Ρομπέρτο Λαβάνια, που πλέον εκείνη τη στιγμή θεωρείται από πολλούς ο αρχιτέκτονας της οικονομικής σωτηρίας της χώρας. The recovery started very quickly for a single reason. You had the economy having capital being there, unemployed, idle. You have people being unemployed. You have now a rate of exchange making Argentina very competitive. Ο Αλφόνσο Πρατ Γκάι, που είναι ο νέος διοικητής της Κεντρικής Τράπεζας της Αργεντινής, ξέρει ότι παρά τους γρήγορους ρυθμούς ανάπτυξης και το γέμισμα των ταμείων της χώρας, η βασική κρατική δαπάνη που πλήττει την οικονομία εκείνη την εποχή είναι οι πληρωμές Αργεντινής στους οφειλέτες της. Η χώρα θα χρειαστεί και πάλι τη βοήθεια του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, που από το τέλος του 2001, όταν αποφάσισε να τραβήξει την πρίζα στην Αργεντινή, είχε μείνει εκτός. January 2003. We were already 1 year into not having a program with a fund. And we were close to running out of reserves. The reason for that was that even if the economy was already not just recovering, but also producing a trade surplus, the checks, as I mentioned before, were going the other way around. So it was critical for us to have a deal with a fund such that we would stop the bleeding of reserves with them. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο είναι και αυτό που πιέζει τον Λαβάνια να ξεκινήσει συζητήσεις για μια αναδιαπραγμάτευση του χρέους με αυτούς που είχαν στα χέρια τους κρατικά ομόλογα της Αργεντινής, ώστε να μπορέσει σιγά σιγά η Αργεντινή να βγει στις παγκόσμιες αγορές από τις οποίες είχε αποκλειστεί τα τελευταία 4 χρόνια. Το χρέος, που ήταν τότε στα 90 περίπου δισεκατομμύρια δολάρια, ήταν αδύνατο να αποπληρωθεί. Οι διαπραγματεύσεις με τους ομολογιούχους για ένα κούρεμα του χρέους της χώρας πάνω από 50% ξεκινάνε με πολλές δυσκολίες και διαρκούν 2 ολόκληρα χρόνια. It was something like 62 meetings in different parts of the world, Japan, Luxembourg, Rome, Washington, because we had, as I was saying, 152 different bonds, different currencies in which their bonds were issued, and different legislations. But of course, one thing is to talk, other thing is to reach an agreement. There was no possible agreement with 75% reductions in the credits. It's impossible to reach an agreement. How many people did accept that? What's the percentage? The people that accepted was 76 and something. 76. Ο Λαβάνια αποφασίζει με τον Κίρσνερ ότι αυτή τη φορά τράπεζες και εταιρείες μέσα στην Αργεντινή που είχαν χάσει από την υποτίμηση του 2002 δεν θα αποζημιωθούν παρά τις πιέσεις που δέχονται. How much pressure actually did you get from the companies in order to repay what they had lost from the devaluation? A lot. A lot. For example, this company that required 500 million was a newspaper, an important newspaper. You can imagine. You can imagine what these newspapers did. When you have 52% of the population below the line of poverty, no solution except
to have the courage to say these times will be different. Με την οικονομία της χώρας να έχει αρχίσει να μπαίνει σε έναν δρόμο, ο Κίρσνερ βλέπει μπροστά του την επόμενη και πιο σημαντική για τον ίδιο προσωπικά πρόκληση, τις εκλογές για τη Γερουσία και το Κογκρέσο του 2005. Ξέρει ότι πρέπει να πετύχει μια συντριπτική νίκη και να ενισχύσει τη δύναμή του, καθώς στις προηγούμενες εκλογές είχε κερδίσει οριακά και μόνο τον αντίπαλός του είχε αποσύρει την υποψηφιότητά του. Και τότε, όπως θυμάται και ο ίδιος ο κεντρικός του τραπεζίτης, τα πράγματα αρχίζουν να αλλάζουν. Αντί να πάρουν τον δρόμο των μεταρρυθμίσεων που είναι πάντα απαραίτητες όταν η οικονομία πάει καλά, αποφασίζουν να ευχαριστήσουν τους ψηφοφόρους τους. And this is when things turn around dramatically from a political point of view. Up until, October 2005, they were kind of, I wouldn't say the best pupils, but they were trying to make sure that they were doing all the homework, don't make anyone angry, take the steps that you've got to take. Of course, they were always very good at choosing their opponents, but basically not rocking much the boat. Και αυτό ακριβώς έκαναν τον Δεκέμβριο του 2005, όταν ο Κίρσνερ θα πάρει μια απόφαση σοκαριστική για τα διεθνή δεδομένα από τη μία, αλλά και ιδιαίτερα δημοφιλή για το εκλογικό του ακροατήριο από την άλλη. Με τα ταμεία της χώρας σε σχετικά καλή κατάσταση, αποφασίζει να αποπληρώσει μόνο μιας τα $10 δισεκατομμύρια χρέος που είχε η Αργεντινή έναντι του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Μια κίνηση που κάνει τον Κίρσνερ στα μάτια των Αργεντίνων σχεδόν ήρωα. Στις εκλογές για το Κογκρέσο και τη Γερουσία, ο Κίρσνερ κερδίζει με ευκολία. Τώρα πια είναι ο ισχυρός άντρας αργεντινικής πολιτικής σκηνής. Από εκείνη τη στιγμή η οικονομική πολιτική αλλάζει τελείως τροχιά. Έτσι, οι βασικοί πρωταγωνιστές για την ανάκαμψη της αργεντινικής οικονομίας βρίσκονται εκτός εξουσίας. Once they got the popular support, they said, well, now it's us. We're going to do as we please. We're going to do as we want to do. We don't anyone else to tell us what we've got to do. Once he got the vote, he said, well, this is not, these, small guys. I mean, it's my job. It's my victory. It's my job. And therefore he said, well, I can get rid of Lavagna and I can get rid of, what I need to get rid of. They started a lot of things, nationalizations, price controls, very high subsidies that in 5 years made that the highest surplus in the Argentine history, at least in minimum in 80 years, completely disappear, and the country is again in deficit. The economic policy changed completely. By 2007, it was very clear that the goal was to have a very large state apparatus and use the state to basically intervene in different sectors, allow friends to make a lot of money, and at the end of the day, make the most important calls. They never believed in market economics. They never believed in globalization. They hated any sort of control, either by markets or the IMF or what you name it. He really wanted to make the calls without no one really going after him. He was not a democratic leader. Η κριτική όμως δεν προέρχεται μόνο από τους πρώην συνεργάτες του. Οι ψήθυροι στο Μπουένος Άιρες τώρα μιλάνε για το πολιτικό σχέδιο του προεδρικού ζεύγους, που καταστρώνεται πίσω από τα κλειστά παράθυρα του προεδρικού μεγάρου. Ο Κίρσνερ, μαζί με τη σύζυγό του Κριστίνα, που είναι εκείνη την εποχή εκλεγμένο μέλος του Κογκρέσου, σκοπεύουν να παραμείνουν στην κορυφή της εξουσίας Αργεντινής για την επόμενη δεκαετία, δίνοντας ο ένας την προεδρία στον άλλον. So, Nestor tried to change the constitution before to be able to run again, and he failed. And therefore, he let Cristina run with the idea of doing the sort of the Russian solution, Putin, Medvedev, but at the end of the day, it was Putin in charge, right? Και ο Κίρσνερ καταφέρνει το σκοπό του. Σε εκλογές του 2007, υποψήφιος δεν είναι ο ίδιος, αλλά η γυναίκα του, Κριστίνα Φερνάντες Κίρσνερ. Όλοι ξέρουν ότι πίσω από τη δυναμική γυναίκα βρίσκεται ο πρώην πρόεδρος της χώρας και την εκλέγουν. Το προεδρικό ζευγάρι είναι τώρα πανίσχυρο. I have a very
simple question for you, which seems very complicated these days. How much is inflation in Argentina at this moment? Creo que el acumulado últimos 12 meses es 10.2, me puedo estar equivocando, 10,2. Sorry. No sé, ¿puedo cortar esto un minuto? Me quiero ir. Αργεντινή 2013. Στην ατμόσφαιρα του Μπουένος Άιρες κάτι φαίνεται να έχει αλλάξει. Ομάδες ανθρώπων που θέλουν να δείξουν τη δυσαρέσκειά τους στην κυβέρνηση Κίρσνερ και στις πολιτικές της έχουν αρχίσει να βγαίνουν στους δρόμους της πόλης. Nosotros hablamos de inseguridad y el gobierno nos contesta que es una sensación. Nosotros hablamos de inflación, decimos que los precios aumentan todos los días y ellos dicen que no es así. El principal problema que tenemos es que el gobierno niega los problemas. Πρόεδρος Αργεντινής, η Κριστίνα Φερνάντες Κίρσνερ, για δεύτερη φορά. Ο άνδρας της Νέστορ έχει πεθάνει λίγο πριν από τις τελευταίες εκλογές και αυτή υποσχόμενη να συνεχίσει την οικονομική πολιτική των προηγούμενων ετών έχει κερδίσει με μια συντριπτική νίκη το 54% των ψήφων. Η οικονομία της χώρας όμως έχει αρχίσει να υποκύπτει στις αδυναμίες της. Παρόλο που οι γειτονικές της χώρες έχουν μεγάλη ανάπτυξη και η Αργεντινή μέχρι το 2011 αναπτυσσόταν με περίπου 7%, σήμερα η ανάπτυξη είναι σχεδόν μηδενική. 10 και πλέον χρόνια μετά τη χρεοκοπία της, η χώρα ακόμη δεν δανείζεται από τις διεθνείς αγορές. Πολλοί από τους δανειστές της την κυνηγούν ακόμη και στα δικαστήρια της Νέας Υόρκης, ενώ θεωρείται η χώρα με το δεύτερο υψηλότερο ρίσκο στον κόσμο μετά την Ελλάδα. There's only one country in the world that has a higher country risk than Argentina, and it's Greece. And the amazing thing about this is that this is after 7 or 8 years of very high growth. There are very few countries that grew like Argentina did in the last 7 or 8 years. We grew at Chinese rates. We have very low debt levels. Our debt to GDP ratio is very low compared to most countries that are in trouble today, in Europe or elsewhere. So you would think that in the face of this growth and in the face of this low indebtedness, that Argentina's country risk would be relatively low. The market is telling you something. Και η αγορά όντως προσπαθεί να πει κάτι στην κυβέρνηση της Κίρσνερ. Ότι ακόμη και μετά από μια χρεοκοπία και αλλαγή νομίσματος, μια οικονομία δεν συνέρχεται ποτέ αν δεν μεταρρυθμιστεί πραγματικά. Στα χρόνια που μεσολαβούν από την αλλαγή πλώρης των Κίρσνερ στην οικονομία, η Αργεντινή, αντί να ανοίξει την οικονομία της, καταλήγει να την κλείνει. Οι ανάγκες της χώρας καλύπτονται σήμερα με υψηλή φορολογία σε συγκεκριμένες πληθυσμιακές ομάδες, επανακρατικοποιήσεις που τρομάζουν τους ξένους επενδυτές και ισχυρούς περιορισμούς στο εμπόριο που ο διεθνής τύπος χαρακτηρίζει ακόμα και σοβιετικού τύπου. Η κυρία Αλίσια, που μετά τη χρεοκοπία είχε αναλάβει μαζί με τις άλλες εργάτριες τη βιοτεχνία Μπρούκμαν με χαρά, σήμερα μοιάζει απογοητευμένη. Tantas malas decisiones propias de ellos hacia la plata de las personas, que eso a mí no me gustan, se está transformando como una dictadura. Porque si vos tenés tu sueldo, haces lo que se te dé la gana con tu sueldo. Si quieres comprar monedas extranjeras, lo compras. Pero en este caso acá no podés comprar, porque tenés que pedir permiso a la AFIP, tenés que presentarlo cuánto ganás, para qué querés esa plata extranjera. O sea que son cepos, que yo le digo, que ponen. Και αυτό που περιγράφει η Αλίσια είναι κάτι που το νιώθουν πολλοί. Από το 2011, η κυβέρνηση της Κριστίνα Κίρσνερ προσπαθεί να περιορίσει τη χρήση του δολαρίου στην οικονομία. Έτσι, όπως και η Αλίσια, οι Αργεντίνοι χρειάζονται άδεια για να αγοράσουν δολάρια.
Η Jude Weber, ανταποκρίτρια της εφημερίδας Financial Times στην Αργεντινή, μας εξηγεί ότι αυτό είναι μια πρακτική της κυβέρνησης για να μειώσει τη χρήση των δολαρίων και τη φυγή τους από τις τράπεζες της χώρας. So they're trying to encourage people, or force people even, to use the peso instead of the dollar. And they're doing that in a number of ways. Now you can apply to buy dollars to buy a house, I think, and to buy a car, but you can't just apply to buy dollars to save. That option has been removed. Και οι περιορισμοί στα δολάρια έχουν απλά δημιουργήσει μία μαύρη αγορά. Γι' αυτό και σε ένα από τους πιο εμπορικούς δρόμους του Μπουένος Άιρες υπάρχουν δεκάδες παράνομα ανταλλακτήρια δολαρίων. Οι γνωστοί και ως άρμπολες, δέντρα στα ελληνικά, δεν είναι τίποτα παραπάνω από ανθρώπους που όπως τα δέντρα φυτρώνουν και απλώνουν τα πράσινα φύλλα τους, έτσι και αυτοί απλώνουν τα πράσινα δολάρια τους στη διάθεση του καθενός. Τις δυσκολίες όμως δεν τις νιώθουν τώρα μόνο οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις ή οι ελεύθεροι επαγγελματίες. Η κυβέρνηση πρόσφατα έχει βγάλει ένα νόμο για να τονώνει την εγχώρια παραγωγή. Όποιος εισάγει, υποχρεούται και να εξάγει ίδιας αξίας προϊόντα. Ο κύριος Φία της Αργεντινής, Κριστιάνο Ρατάτσι, τώρα έχει και αυτός να αντιμετωπίσει τα δικά του προβλήματα. The more fluid commerce and the more open a country, the better it is in the medium term. But okay, that's just disruption in commerce. And everyone has had that problem. And that probably when you were asking me, why has it gone so down, the GDP growth? Surely that has an important value in the percentage. Για την Weber, οι περιορισμοί που έχει βάλει η κυβέρνηση στις εισαγωγές και τις εξαγωγές λειτουργούν περισσότερο σαν εμπόδια, πιθανώς χωρίς αντίκρισμα στην αργεντινική οικονομία και όχι σαν έναν τρόπο για να ενισχυθεί η εγχώρια παραγωγή. I don't know if it necessarily boosts it because I think these are exporters who would have exported anyway. So I'm not sure how much is new export. Στα χωράφια των Λας Πάμπας, η τιμή της σόγιας σήμερα είναι 5 φορές υψηλότερη από ό,τι ήταν το 2001, όταν κατέρευσε η οικονομία της χώρας. Οι παραγωγοί αγροτικών προϊόντων της χώρας θα έπρεπε να βλέπουν τα ταμεία τους να γεμίζουν. Όμως, η πραγματικότητα κάτω από την κυβέρνηση Κίρσνερ είναι δραματικά διαφορετική. Ο Γκουστάβο Γκρομποκοπατέλ, ο βασιλιάς της σόγιας και ένας από τους ανθρώπους που συνέβαλαν στην ανάκαμψη αργεντινικής οικονομίας, μας εξηγεί ότι οι φόροι που πληρώνει είναι αυτοί που κινούν και την οικονομία της Αργεντινής σήμερα. We are paying a lot of taxes. As an example, we pay 80% of our earns. Taxes? To taxes. 80%? 80%. How come? Yes. And we are paying a lot of taxes. More than in other sectors. Ο Αριέλ Μόρα, στην κοιλάδα Λας Πάμπας, νιώθει ότι η φορολογία στις εξαγωγές του είναι άδικη και ότι αυτός και τα χωράφια της σόγιας του κινούν τη μηχανή της οικονομίας που χρόνο με το χρόνο βαδίζει σε λάθος κατεύθυνση. Μια φορολογία που σήμερα με την τιμή της σόγιας στα ύψη μπορεί ακόμα να την πληρώνει, αλλά το βάρος της αρχίζει να τον λυγίζει. Hay un concepto que en Argentina con las retenciones agrícolas se subsidia a la industria. Es decir, al tener la Argentina que desarrollar su aparato industrial, se interpreta que si nosotros, los argentinos, manufacturamos nuestra producción granaria, los impuestos que se pagan por exportar manufacturas, entiendo que no es bueno subsidiar aquellos sectores que no producen. Entiendo que los subsidios distorsionan la economía. Remember that the size of the Argentine state increased dramatically. The tax burden was 24% of GDP back in 2003, now it's close to 40%. And Argentina spent all this money in different projects. Some of them are good programs, like focusing on the poor or focusing on education. Some of them is just typical populist spending with no reason whatsoever, like subsidizing soccer television, subsidizing racing, car racing, or many other programs.
Την ίδια στιγμή, οι καρτονέρος, το φαινόμενο της κρίσης του 2001, συνεχίζουν μόλις πέσει νύχτα να καταλαμβάνουν τους δρόμους του Μπουένος Άιρες. Τώρα, 12 χρόνια μετά την πτώχευση, οι καρτονέρος από λύση απόγνωσης έχουν γίνει ένα επίσημο επάγγελμα. Συνεχίζουν να ψάχνουν στα σκουπίδια για το μεροκάματό τους, απλά τώρα το κάνουν με τη βοήθεια του κράτους. Si nosotros pensamos que acá viene gente que viene desde la tarde de la casa y se van muy tarde y a veces no comen. Y acá nosotros vemos porque hay gente que come un plato, 2 platos, 3 platos. Yo calculo que este predio lo cambié de un porcentaje de 0 hasta un 70% de la mejora para la gente. Η κίνηση στην τραπεζαρία της Cielo, στη Ciudad Oculta, την κρυμμένη πόλη του Μπουένος Άιρες, είναι ένα μικρό βαρόμετρο για την πραγματική οικονομική κατάσταση της χώρας. En este año hay mucha demanda de venir nuevamente a comer. ¿Por qué piensas? Pienso que porque todo hay inflación y se está haciendo todo muy costoso. La gente está quedando sin trabajo. Hay gente en Argentina que no tiene para comer. Sí. Και αφού στην Αργεντινή δεν ευημερούν οι άνθρωποι, αποφασίσαμε να ερευνήσουμε αν ευημερούν οι αριθμοί. Σε μια χώρα που η δυνατότητα δανεισμού από τις αγορές είναι ανύπαρκτη, οι επενδύσεις φεύγουν λόγω των περιορισμών και η ανάπτυξη είναι κοντά στο 0, ο μόνος τρόπος για να γεμίζουν τα ταμεία της χώρας είναι το τύπωμα χρημάτων, που κάνει τα πέσο που έχουν στις τσέπες τους οι Αργεντίνοι να χάνουν εβδομαδιαία την αξία τους. The central bank is printing a lot of money to support the government. So that is a big problem. All the rest are results of these problems. Και ο πληθωρισμός, το προπατορικό αμάρτημα της χώρας τη δεκαετία πριν από την οικονομική κρίση, είναι και πάλι πίσω και τη στοιχιώνει. I mean, if you live in a country that's had double-digit inflation for the last 6 years, and it's now 25% approximately, you know, that hits poor people very much more heavily because it impacts them harder because a higher proportion of their income is spent on food and basic services and things, and so you know they're more impacted. They have end up with less disposable income. Μόνο που αυτή τη φορά η κυβέρνηση δίνει τιμές για τον πληθωρισμό της χώρας που κανένας δεν πιστεύει. The government says that the inflation is like 10%. Well, that's a joke. It's a joke. It's an Argentine joke. They all know it. I mean, so some people say it's 25, some people say it, but it's not the real inflation. We've only got Sudan and another African country in front of us. So we're a third. We're on the podium of inflation. The government lies about it for many reasons. The most important one is because when we restructured the debt, some of the new bonds were tied to inflation. And so by lying about inflation, the government is not paying interest rates to bondholders. Ο πληθωρισμός όμως δεν είναι κάτι που μπορεί να κρυφτεί. Είναι κάτι που ο καθένας το νιώθει στο πορτοφόλι του, συγκρίνοντας τις τιμές προϊόντων κάθε εβδομάδα. Και όποιον και να ρωτήσουμε στον δρόμο, το πρώτο πρόβλημα που αναφέρει είναι ο πληθωρισμός. La economía dice que con 6 pesos se puede comer por día. Acá no se puede nada con 6 pesos. Es toda una mentira. Te lo digo yo, que es una realidad en México, estamos en la calle nosotros. Es mentira. Con 6 pesos te compras un paquete de galletitas nada más. Αναζητούμε απαντήσεις για την πολιτική της κυβέρνησης στο Υπουργείο Οικονομικών της χώρας. Έχουμε συνέντευξη με τον σημερινό υπουργό Ερνάν Λορενσίνο. Οι ερωτήσεις μας για το οικονομικό μοντέλο της κυβέρνησης Kirchner είναι πολλές. Es un modelo de desarrollo con inclusión social. O sea, el desempleo que estaba en cifras del 25% en el año 2001-2002, hoy están en alrededor del 7%. Los niveles de pobreza e indigencia que representaba más del 50% de la población en el año 2001-2002, hoy está por debajo, muy por debajo de lo que han sido las cifras históricas. Ο υπουργός μας λέει ότι για να διατηρηθεί αυτό το μοντέλο οικονομίας που αγκαλιάζει ολόκληρη την αργεντινική κοινωνία, οι φόροι έως και 80%
η επανακρατικοποίηση εταιριών, αλλά και παντός είδους περιορισμοί είναι απαραίτητοι. Παρ' όλα αυτά, στο μυαλό μας είναι το πρόβλημα του υψηλού πληθωρισμού και των τιμών των αργεντινικών προϊόντων. I have a very simple question for you, which seems very complicated these days. How much is inflation in Argentina at this moment? Las estadísticas oficiales de Argentina registran mes tras mes la inflación, y esa es la inflación con la cual es la única inflación posible, la única oficina pública encargada y con capacidad técnica para medir cualquier estadística es el Instituto Nacional de Estadística y Censo, que depende del Ministerio de Economía. But how much is it? Bueno, depende, a ver, at this moment. Creo que el acumulado últimos 12 meses es 10.2, me puedo estar equivocando, 10,2, me puedo estar equivocando en la décima. Digo, el acumulado anual, de acuerdo a la última el reporte de inflación, es 10,2 o algo por el estilo. The IMF in December said that it will impose sanctions for flawed statistics that you are giving. What are you going to do about that? Όμως, σε αυτή ακριβώς την ερώτηση, η συνέντευξη σταματά απότομα, με τη δικαιολογία ότι ο υπουργός είναι κουρασμένος και πρέπει να φύγει. Mire, le vuelvo a repetir. Creo que es un... ¿Puedo cortar esto? No, perdón, sorry. No sé, ¿puedo cortar esto un minuto? Sí. Με τα μικρόφωνα ανοιχτά, μας λέει. Me quiero ir. ¿Ahora? Sí, me quiero ir. No, y además, la verdad, hablar sobre estadísticas de inflación en la Argentina es complejo, ¿ok? Prefiero quedarme con la última respuesta que te di y no ahondar en el tema, ¿ok? Λίγο αργότερα, όταν ανοίγουμε την κάμερα για μερικά ακόμη πλάνα, η βοηθός του Υπουργού Οικονομικών μας εξηγεί τον πραγματικό λόγο που η συνέντευξή μας διακόπη τόσο απότομα. Hay un tema que nosotros, el ministro de Economía tiene, quizás es difícil de entender para alguien de afuera, ¿no? Sí, explícame. La verdad que hablar de la inflación cuando nosotros no hablamos habitualmente ni con los medios argentinos de la inflación. Pero no sé esto, si él hable por la inflación, pero es el primer tema de la economía ahora. Todos, si se van en la calle, todos digan que hay mucha inflación, hay mucha inflación. No es posible que yo no pregunto esto. Es como yo no hago mi trabajo bien. Bueno. Σε μια χώρα που επέλεξε να χρεοκοπήσει και να αλλάξει το νόμισμά της, που στάθηκε τυχερή να μπορεί να εκμεταλλευτεί τον πλούτο της γης της τη στιγμή που τον χρειαζόταν περισσότερο, που στην αρχή έκανε κάποια βήματα για να σταθεί μόνη της στα πόδια της, αλλά που μετά τα πήρε πίσω για να ικανοποιήσει ένα απαιτητικό εκλογικό ακροατήριο, το παρόν κάθε άλλο παρά ελπιδοφόρο φαίνεται σήμερα. We are back to a situation similar to that of the early 70s in Argentina. Nunca volvimos a ser los mismos. Después de una crisis semejante, ninguna sociedad puede volver a ser la misma. We are isolated from the rest of the world. I don't think that many countries really see Argentina's model as a model to be followed. Porque se rompen los núcleos sociales, las redes sociales, se quiebra la solidaridad, se quiebra la amabilidad, se quiebra la cortesía, se quiebra el buen humor. I think there are much better ways of doing it. The solutions are not magic. Somebody need to pay. Me entusiasmé en los primeros momentos cuando vi el apoyo que el Fondo Monetario le daba a Grecia y el apoyo de la comunidad europea. Nosotros lo tuvimos todo en contra. I think what the Greeks need is to, recover the hope that they can, start growing again. And it's not going to happen until, I believe they bite the bullet. And go back to track. That would be my recommendation. It's painful,
but it doesn't need to be done as badly as we did it. It would be terrible for Greece to follow the Argentinian strategy. Argentina has soya as a commodity that's really been able to bring in revenue, and Greece doesn't have soya. So I'm not sure how well that model would work. Go back to drachma and outside of Europe will take more problems in the economy. 10 years from now or 15 years from now, Greece will continue isolated. The standard of living will be much lower than what it is now. You will have inflation, and unfortunately, you would be like Argentina is nowadays. I do not recommend you to do that. No way. You don't want to do that. I don't think Argentina is a good example of anything, particularly not in terms of the way democracy works, the way market economics works, and the way basically the country is preparing itself for the future. So you might have a couple of years complicated, but then things are in order, and you have a much richer country than just throwing everything overboard to put in other things and just destroying the basis of a good economy.